Symai, gobeithio bod chi gyd yn o lew. Dowch ar daith efo fi i weld beth dwi wedi bod yn neud penwythnos yma. Wel, mi gychwynnodd pethau ddoe efo trip tua 2 awr yn y fan i lawr i gyfeiriad y dre newydd ar gyfer prodas Jib a Gems. Mi oedden nhw'n prodi dy Gwener ac felly mi oedd y marci yn dal i fyny ac oedden nhw eisiau gwneud rhywbeth dydd Sadwrn efo ffrindiau. Felly gathen nhw ocsiwn a gathen nhw chydig bach o bistach bonkers bingo. Wel, mae bob tro'n hyfryd cael cwmpeini y wraig yn neud y bingos, ond o'na 2 arall reit ddel a special hefo ni ddoe. Fuon ni chwarae y bingos o 1 tan 4 y gloch a wedyn naid yn ôl i'r fan a cychwyn yn siwrna am Nant Gwrtheyrn ar gyfer prodas Arfon a Bethan. Nes i rili mwynhau y 2 ddigwyddiad a deud y gwir ac digon o groeso ac mi oedd Nant Gwrtheyrn yn fendigedig yn yr heulwen braf ma a pawb mewn hwyliau golew hefyd. Wsos o weithdai podcastio sgyn i wsos nesa a wedyn ar ddiwedd yr wsos dwi'n gobeithio mynd draw efo'r teulu i'r Eisteddfod yn Wrecsam. Felly, os ydych chi'n mynd draw i'r maes, cadwch olwg am griw gweledigaeth. Mi fyddan ni'n ffilmio ac yn recordio pytia yma ag acw. A fel dwi'n deud bob un tro, os ydych chi'n licio'r fideos yma, rhowch like a follow mi. A welai chi yn fuan.